Hello, vek khempeuh in ah zingpha ci-in ah homework na sa ing. Tuni January ni 6, 2026. Tuni i nisim kha thaza dingin ah a thulu in ah bang hiam cih leh limsuaih siam penpa cih thulu ahi hi. Lai Siangtho mun vek khempeuh in ah simkhawm ni. Mate a lian 6 a neu 29. A hau mahmah Solomon nangawn a hoih pen in a kizep ciangin zong hih pakte ban zo nai lo lai hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen. In tuni in ah kha thalakna dingin ah bang hiam cih leh Pasian in ah ama i nungzuite, Topa Jesu in leitung a hong vak lai-in ah a nungzuite gentehna khat na gen ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian i bawlsa na lamdangte, kim le pam a, Kawlpau hi leh tabawa a lah tia, kim le pam i a hoihna, Pasian bawlsa nate tawh pen Topa Jesu in ah a nungzuite thu na hilh. Bangci bangin na hilh hiam cih leh, na kim le pamte en un, pakkungte, singkungte en un, tuate en inla Pasian i hoihnate mu thei un. Bek tham in ah vasate en un, amaute khai tuh lo, khai vawh lo hi mah ta se leh, Pasian in nisimin amaute a ding nek ding dawn ding pia hi ci-in ah a nungzuite thu na hilh hi. Bek tham in ah hih Pasian in ah leitung pen a hoihna tawh, a hoih penpen in ah bawl in ah, ni guk sung tawntung bawl in ah, ni guk sung leitung nate a bawl khit ciangin ah a hoih penpen dingin ah mihingte hong bawl ahihnate zong Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah a na genna i thei hi. Tuni i Lai Siangtho mun sim kik lehang, Mate a lian 6 a neu 26 pan 29 i vek khempeuh in ah simkhawm ni ei maw. Vana a leng vasate ngaihsun dih un, amaute in khai tuh lo, an zong la lo, sal sungah zong khol lo napi-in vantungah a om na Pa un tuate a nek ding uh tasamsak lo hi. Tua vasate sangin note manpha zaw tham pek hi lo na hi uh hiam? Na lunghimawh manun kua in na khan uh kum bangzah sawtto thei na hi uh hiam? Bang hangin puansilh ding lunghimawh na hi uh hiam? Gamlak a om pakte a nuntak zia ngaihsun dih un. Amaute in amau a dingin na lah sem lo, khau zong khek lo napi-in a hau mahmah Solomon nangawn a hoih penin a kizep ciangin zong hih pakte ban zo nai lo lai hi, na ci hi. In hih Lai Siangtho i sim ciangin ah kitel mahmah hi. Pasian in ah vasa khat na leng, a neu penpen, gita neu na leng zong, neu in ah a vom ciuciau hi mah ta se leh Pasian in mangngilh lo in ah, ama phalna om lo in tua gita neu na leng zong van panin ah a mawk kiat lo hi ci-in ah Lai Siangtho ah na gen hi. In eite i nuntakna ah lungkham mangpatna, hih i Lai Siangtho ah gen mah bangin zing ciang bang piang ding, bang hih ding ka hiam cih lungkham sinkhamin i om kha hi. Khatvei ciangin ah, bang hih ding ka hiam, bang sem ding ka hiam thei keng, mang bangin ka cihna ding zong thei keng, Pasian in zong hong ompih nawn kei cih bang lungsim khatvei ciang i lungsim ah om thei hi. Ahi zongin ah i phawk dingin ah Pasian in ah vana leng vasa na leng, gita neu cik na leng zong mawk kiatsak lo in ah maimangsak het lo hi cih i phawk ding kisam hi. Tuate sangin Pasian in ah ei a manpha zaw pekin hong bawl, hong neih, ama i limsuna hong bawl ahih manin eite in ah manpha hi hang cih ei le ei kiphawk ding a, mai zing ciangin a piang ding tawh lungkham het loin tuni-in Pasian in hong ompih, hong piak thuphate simin ah ama min i phat ding, amah i muan ding kisam hi. Kamsangnu laibu sungah bang na ci hiam cih leh, mailam a dingin ah lunghimawh kul lo hi. Bang hiam cih leh a beisa hun a Pasian i hong ompihna sate i mangngilh masiah mailam a dingin ah lunghimawh kul lo hi ci-in ah kamsangnu in ah na gen hi. Tua ahih manin ah Pasian in hong ompih, a beisa hong ompihna sate phawk in ah i mailam a dingin Pasian i muan ding kisam hi. Pakte zong en leng Pasian in ah amau a ding a lah a hoihna, a namtuina tawh na tuam ahihnate, zing ni no daitui tawh na no suak thaksak zel ahihnate i phawk in ah, vasate zong Pasian in ah nisimin a nek ding dawn ding an tui le ante pia ahihnate phawk in ah Pasian i muan ding kisam hi. Pasian muang in ah ama i hong piakna tawh kizui in ah i gamtat ding kisam hi. Pasian in ah vasate an pia in ah i ci mah ta se leng, vasate in ah an a nek theihna in ah va zong khia in ah, va kankhia uh hi. Tua mah bangin ei zongin Pasian in hong gelsakna lampite tawnin ah amah muangin ah ama min a thangsak, amah a muang tawntung nisimin ah amah tawh a kalsuan tawntung dingin mimal kimin biak Pasian in thupha hong piaksuk ta hen ci-in ah, tuni i zing nisim a kha thaza hizah tawh a khawlbawl phot hi ni. Biak Pasian in mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen.